Diolch yn fawr i chi gyd am ymuno ar Darlith wythnosol ar-lein. Mae'n braf iawn cael bod yn rhan o'r arlwy Steddfod AmGen. Felly mae'r Darlith wythnosol yr wythnos hon yn trafod casgliad o ganeuon o'r enw Welsh Festival Music gafodd ei baratoi ar gyfer arddangosfa'r Ymerodraeth Brydeinig ym 1924. Felly mae gen i ambell sleid fan hyn. Dyma ni. Grêt. Felly, yr Welsh Festival Music, mae'r clawr i'w weld fan hyn. A Cyngor Cerddoriaeth Cenedlaethol Cymru oedd y cyhoeddwyr, a cafodd y llyfr canu hwn i greu i'w ddefnyddio gan gôr unedig Cymreig mewn cyngerdd mawreddog i gloi wythnos o berfformiadau cerddorol yn arddangosfa'r Ymerodraeth Brydeinig yn Wembley ym 1924, yr Welsh Week at Wembley fel cafodd ei alw. A golygydd y gyfrol a threfnydd yr wythnos oedd Henry Walford Davies, dyma fe ar y dde fan hyn, a fe oedd cadeirydd y Cyngor Cerddoriaeth Cenedlaethol. Mi oedd yn enedigol o Groesoswallt a symudodd i Gymru o Lundain ym 1919 pan benodwyd fel athro cerddoriaeth yn Aberystwyth yng Ngholeg y Brifysgol yn Aberystwyth. Ac ynghyd â'r gadair gerddoriaeth, mi gafodd swydd fel cadeirydd y Cyngor Cerddoriaeth Cenedlaethol. A sefydlwyd y cyngor dim ond flwyddyn yn flaenorol ym 1918 wedi ariannu yn benna gan Brifysgol Cymru i hyrwyddo ac i gryfhau bywyd cerddorol Cymru. Ac iddo fe ymddiswyddo o'r Brifysgol a dychwelyd i Lundain ym 1926, mi gadwodd ei swydd fel cadeirydd y cyngor hyd ddiwedd ei oes. A ffigwr arall oedd yn allweddol i gyhoeddiad Welsh Festival Music oedd y gŵr sydd ar y chwith fan hyn, y bardd T. Gwyn Jones, a mi ymgymerodd ar dasg o gyfieithu nifer o'r caneuon sydd yn y gyfrol hon, yn cyfieithu nid yn unig o'r Gymraeg i'r Saesneg, ond o Saesneg i'r Gymraeg ac o Lladin, Almaeneg, Eidaleg i Gymraeg a Saesneg. Ac wrth gwrs i mi yng Nghymru, dipyn yn fwy cyfarwydd ag fel bardd a'i ddylanwad enfawr ar y tirlun llenyddol Cymraeg, gyda'i awdle mawr y Madawiad Arthur, Tir Nanog, y Cynddilig ac yn y blaen. Ond mi oedd e'n llenor anhygoel o daleithiog, yn fardd, ond hefyd yn awdur, yn ddramodydd ac yn gyfieithydd. Ac yn gyffredinol, mae'n cael ei ystyried fel cenedlaetholwr mawr yn danbaid yn erbyn Prydain a Phrydeindod. Ac felly mae gyfraniad sylweddol i'r gyfrol hon i Welsh Festival Music yn rhoi cyfle diddorol iawn i ni ystyried ei safbwynt A mi fyddai'n dychwelyd at hynny maes o law, ond yn gyntaf, mi drown ni edrych ar y Welsh Week, yr wythnos Gymreig Fondigrybwyll yma, a'r llyfr canu a ddaeth ohoni. Felly fel o'n i'n sôn, perfformiwyd y caneuon sydd wedi cynnwys yn Welsh Festival Music ar ddydd Sadwrn, y 10 ar 20 o Awst 1924, mewn cyngerdd yn Stadiwm Wembley, gan gôr unedig o 3,000 o gantorion Cymreig, a'r côr hwnnw wedi harwen gan Walford Davies ei hun. A mi oedd y cyngerdd yma yn uchafbwynt i wythnos gyfan o berfformiadau Cymreig yn arddangosfa Wembley. Walford Davies wedi cyflawni i uchelges o gael cynrychiolaeth Gymreig yn yr arddangosfa enfawr hon. Mae'n rhoi syniad i chi o sgôp yr arddangosfa. Dyma oedd yr ŵyl fwyaf o'i math oedd wedi cael ei chynnal ym Mhrydain erioed ar y pryd. Mi oedd yna 200 dros 200 o aceri o ofod arddangos. Mi godwyd Stadiwm Wembley yn benodol ar gyfer yr arddangosfa hon. A fe welwch chi oedd yna bafiliynau yn cynrychioli gwahanol wledydd yr Ymerodraeth. Fe welwch chi Awstralia, fanna Canada, India ar yr ochr dde. A hefyd y palasau enfawr nhw'n cael ei galw, Palace of Industry a Palace of Engineering, nhw'n enfawr fan ar dop y sgrin, yn arddangos wedyn peirianneg a diwydiant Prydain. A mi agorwyd yr arddangosfa gan y brenin Siŵr y Pumed ar y 4 ar 20 o Ebrill 1924,
a mi ddarlledwyd ei araithau i gartrefi ledled Prydain drwy gyfrwng y BBC. A mi oedd hyd yn oed modd prynu copi o'r araith a record His Master's Voice yn ddiweddarach y prynhawn hwnnw. Felly yn amlwg, mi oedd y sefydliad Prydeinig yn benderfynol o wneud yr ŵyl yn dipyn o lwyddiant. A mi oedd Walford Davies ei hun hefyd yn benderfynol o wneud i gornel bach o'r ŵyl yn llwyddiant hefyd. Mi gyhoeddodd alwadau am gydweithrediad gan gorau a pherfformwyr mewn cylchgronau a phapurau Cymreig a Phrydeinig yn arwain at yr ŵyl, gan gyfeirio at yr wythnos fel great opportunity i Gymru. Ond, gweitha yr ymdrech recriwtio yma, cymysg oedd yr ymateb i'r perfformiadau yn ystod yr wythnos. Mi oedd rhan fwyaf o'r cyngherddau wedi cael eu cynnal yn neuadd gynadleddau a oedd yn ôl pob tebyg yn stafell ag eco enfawr nath beri dipyn o her i'r perfformwyr, medden nhw. Ond i roi syniad i chi o'r math o arlwy felly yn yr wythnos Gymreig, wel yn amlwg perfformiadau corawl daeth cymdeithasau corawl o wahanol ardaloedd o Gymru i Lundain i gyfrannu at raglen yr wythnos, a rhai ohonyn nhw yn perfformio gweithiau uchelgeisiol iawn. Enghraifft Cymdeithas Gorawl Rydaman a roddodd perfformiad o offeren bach yn bu leiaf. Mae'n werth nodi mai ryw hanner canmoliaeth gafon nhw gan y Musical Times, dwedodd yr cyfnodolyn, "The singers should be capable of giving a first-rate performance of that work one day." Felly, ddim yn arbennig o wresog yn eu canmoliaeth nhw fyna, ond hefyd perfformiodd côr telynau Barlwyd a lawon traddodiadol yn y wisg genedlaethol. Mi oedd hefyd cerddorfeydd ysgol o'r Bari a Dolgellau yn rhan o'r arlwy hefyd. A fe hyd yn oed roddwyd gan ddisgyblion o Hendrefadog fe roddon nhw perfformiad llawn o'r opera gomig gan Gilbert O'Sullivan, y Mikado. Felly dipyn o amrywiaeth o ran perfformiadau a dipyn o amrywiaeth o ran safon hefyd. Mae adroddiadau newyddion o'r wythnos yn nodi bod un o'r corau wedi gorfod stopio yn ystod eu perfformiad nhw o ddioddefaint St Matthew gan bach o ganlyniad i ddiffyg ymarfer. Ond mi ysgrifennodd E.J. Grutchfield, sef ysgrifennydd a chynorthwyydd personol Walford Davies, a mi sgwennodd adroddiad ar yr wythnos i gylchgrawn y Welsh Outlook. A mae werth nodi wrth gwrs i fod yn rhan fawr o'r paratoadau a'r trefniadau ar gyfer yr wythnos, felly yn anebygol o fod yn ddiduedd, ond mae sylwadau fe, fel allwch chi ddychmygu, yn canmol i'r cymylau. A mi oedd o'r farn fod hanes wedi greu gan y Cymru yn Wembley, meddai fe, an historical event which should have far-reaching consequences on the future of music in Wales. Felly, tipyn o uchelgais, ond beth am y llyfr yma felly a ddefnyddiwyd gan y côr? Wel, mae tudalennau blaen Welsh Festival Music yn ei gwneud hi'n glir beth oedd bwriad Cyngor Cerddoriaeth Cymru o ran ei defnydd hi, a fe welwch chi fan hyn. Complete music arranged for performance in the stadium ac yn y blaen and prepared for general festival use in Wales 1924-5. Mae'n amlwg felly mae bwriad yr wythnos Gymreig yn Wembley oedd i greu rhyw etifeddiaeth gerddorol yng Nghymru a'r llyfr canu hwn wrth galon hynny wedyn. Ond mi oedd realiti'r sefyllfa chydig bach yn wahanol. Fi ddim wedi gallu cael hyd i unrhyw weithgaredd gerddorol newydd sydd yn gallu cael ei gysylltu'n uniongyrchol â'r gyfrol, a does na ddim awgrym chwaith bod Eisteddfod Genedlaethol nac unrhyw eisteddfod lleol wedi defnyddio y llyfr hwn ar gyfer darnau gosod enghraifft. Mae yna dystiolaeth bod Undeb Gorawl Coleg Aberystwyth wedi perfformio darnau o'r Wembley Book 1925, ond bydde hyn siŵr o fod dan ddylanwad Walford Davies ei hun oedd yn weithgar iawn gyda'r côr hwnnw. Felly dim llawer o ddefnydd ar y llyfr yma ar ôl y perfformiad, ond beth am ei gynnwys felly? Mae tair rhan i'r gyfrol, fel y gwelwch chi yn fan hyn, sydd yn arddangos gwahanol agweddau ar gerddoriaeth yng Nghymru.
Lle mae'r rhan gyntaf yn cynnwys 2 emyn-dôn Gymreig, Braint a Moab, a detholiad o Meseia Handel gyda geiriau Saesneg. Is-deitl ail ran y llyfr, mae'r is-deitl yn Saesneg yn fan hyn, ond yn ddiweddarach yn y llyfr, mae yna is-deitl Cymraeg sydd ddim yn arbennig o gryno, enghreifftiau o ginciau a pheroriaeth Gymreig amser y Tuduriaid a darnau cynharach o farddoniaeth Gymraeg wedi ei trefnu i'w canu gan gorau. A mae'r ail ran hon yn cynnwys alawon traddodiadol Cymreig, caneuon gan y cyfansoddwr o Oes Elizabeth y Cynta, Robert Jones, gosodiadau o gywyddau a oedd ar y pryd yn cael eu priodoli i Dafydd ap Gwilym, ac emyn hefyd o Lyfr Du Cyfyrddin. A wedyn mae trydydd ran, llyfr canu, yn cynnwys fel oedd Walter Davies yn ei alw fe yn ei gyflwyniadau short masterpieces selected from the greatest works of all time. A mae rhain i gyd yn weithiau crefyddol, gan gyfansoddwyr, fel y gwelwch chi, cyfansoddwyr fel Beethoven, Palestrina a Mendelssohn, a hefyd detholiad o emyn-donau Cymreig. A wedyn ni gloi'r casgliad, wrth gwrs, Hyn Mlog Fy Nhadau a God Save the King. A heblaw God Save the King a'r Meseia, mae pob un darn yn y llyfr a geiriau Cymraeg a Saesneg iddo fe, dos na ddim modd canu pob un cyfieithiad sydd yn y gyfrol. Ond mae rhan fwyaf o'r geiriau hyn wedi cael eu cyfansoddi neu eu cyfieithu gan T. Gwyn Jones, a mae'r gweithiau yn cwmpasu nifer o ganrifoedd ac ystod eang iawn o genres hefyd. Felly, wrth arddangos talentau cerddorol Cymru yn y cyngerdd yma, mi oedd y perfformwyr yn defnyddio'r llyfr, y Welsh Festival Music, ac yn canu geiriau T. Gwyn Jones. A fel y nodwyd eisoes, dyma wr nag yn ni'n cysylltu'n syth falle a rhodres Prydeindod, ond mae gyfraniad helaeth i gynnwys y gyfrol felly yn cynnig cyfle i ni gydnabod deuoliaeth drawiadol. A mae gwaith cynnar Gwyn Jones yn llawn datganiadau angerddol o'i gariad at Gymru yn dangos agwedd genedlaetholgar wrth Saesnig eitha cryf. Yn ni'n gweld fan hyn, mae Benir y Sais yn feichio gofrad ac o greulon drais, medda fe, yn 1890 yn y gerdd Codwn Gledd a'r Cadw'n Gwlad. A mae delweddau ryfelgar, genedlaetholgar, cerdd arall o'r enw Cadlef Cymru Fydd, eto nodweddiadol o'i ganiadau fe am Gymru yn y cyfnod. A mae nifer o feirniad llenyddol yn gweld parhad o ysbryd y mudiad dros ymreolaeth i Gymru, mudiad Cymru Fydd, yn y Madawiad Arthur, awdl ar Obryn 1912, o bosib un o weithiau enwoca mwyaf adnabyddus T. Gwyn Jones. Ond yn yr un cyfnod â Codwn Gledd a'r Cadw'n Gwlad a Cadlef Cymru Fydd, mi gyhoeddodd Gwyn Jones gerdd Saesneg, The Irish Coercion Act. A mae'r gerdd hon yn addefiad o'i gefnogaeth i annibyniaeth Iwerddon, yn cyfeirio at Your Brother Taffy, ac yn galw ar drigolion Iwerddon i ymladd yn erbyn Llywodraeth Prydain, medda fe Crush the Tyrant, Furious Crush the Tory. A allwn ni dybio bod Gwyn Jones wedi parhau yr un mor frwd dros annibyniaeth Iwerddon hyd i gwireddiad ym 1922, fel mae nodyn ar gerdd angoeledig yn awgrymu. A fe gyfansoddwyd y gerdd hon ar ei ymweliad cyntaf ar wlad medda fe wedi'r rhyddhad ar ymweliad hwnnw ym 1923. Teitl y gerdd hon yw Tir na Nog, mae'n werth nodi, does na ddim cysylltiad gyda y Tir na Nog enwoca, ond yr un teitl. Ond mae y bardd yn nodi ar ei destunau o'r Tir na Nog yma, Tir na Nog 1923, ni chefais i lawenydd cyffelib erioed, y coronach dwf, y goron ddi wedi mynd. Felly dyma ddatganiad clir o wrthwynebiad i'r ymerodraeth Brydeinig yr hyn mae'n ei alw'r goron ddi ar ddechrau y 1920au. Ond fe welwn ni bod agwedd Gwyn Jones at y sefydliad Prydeinig, rai blynyddoedd yn ddiweddarach, dipyn yn fwy amwys, wrth iddo fe benderfynu derbyn y CBE yn 1937.
Mi benderfynodd i dderbyn ar ôl dipyn o bwyso a mesur fel mae'r llythyr yma yn ei ddangos, a medde fe, bu'n yn petryso dipyn a dderbyniwn i'r cynnig i roi i mi beth a elwyr yn anrhydedd cyhoeddus. Pa eithim i ystyried, sylweddolais, gyda rhywfaint o fodlonrwydd hefyd, fy mod yna yn fy nhro yn llai penboeth na chynt, a bod fy hunanoldeb personol, efallai, beth yn llai nag y byddai. Beth bynnag am briodoldeb yr urdd, fe'i derbyniwyd gan ysgolheigion cystal a minnau o leiaf, a meddyliais fod llai o rodres personol yn ei derbyn na'i gwrthod. Ond mae deoliaeth debyg yw gweld mewn achos arall y mywyd cyhoeddus y bardd, a hynny yn ystod y Rhyfel Byd Cyntaf. Nawr, mi oedd T. Gwyn Jones yn heddychwr hunanhonedig ymysg i bapurau personol yn y Llyfrgell Genedlaethol. Mae yna bytiau o ddyddiadur a gadwa fe yn ystod y Rhyfel Mawr dan y teitl Diary of a Pacifist. A fe roddodd y teitl hwnnw ar ei ddyddiadurau. Ac yn 1918, mi alwyd Gwyn Jones o flaen y bwrdd meddygol o ganlyniad i newidiadau i dylerau gorfodaeth filwrol. A disgwyl oedd y bydde fe falle o ganlyniad i'w wrthwynebiad i'r rhyfel yn gwrthod mynd o flaen y bwrdd, ond dan ddylanwad i gyfeillion yn ôl i gofiannyddau David Jenkins, cafodd ei berswadio mai mynd o flaen y bwrdd oedd y ffordd leiaf ei thrafferth yn y pen draw, ac y bydde i iechyd gwael yn ei esgusodi fe rhag ymladd beth bynnag. A falle mae rhy angaredig fydde awgrymu mai heddychwr ar bapur yn unig oedd T. Gwyn Jones, doedd e ddim yn ddyn iach ar y pryd o gwbl. A pe bai yn holliach, mae'n bosib iawn y bydde fe wedi gwneud safiad mwy amlwg yn erbyn gorfodaeth filwrol. Pwy a wyr, allwn ni ond amcaniaethu, ond bai yn arddangos rhyw dueddiad falle i ddilyn y trywydd sy'n achosi'r lleia o helynt sydd i weld hefyd i raddau yn ei dderbyniadau o'i CBE yn 1937. Mae'n werth nodi y posibilrwydd bod i ddiffyg ymwrthodiad swyddogol yn 1918 wedi bod o fydd gyrfaol damweiniol efo fe. T. Gwyn Jones a gafodd gadair llenyddiaeth y Gymraeg yng Ngholeg y Brifysgol Aberystwyth flwyddyn yn ddiweddarach yn 1919, a hynny ar draul un o'r ymgeiswyr ennill, T.H. Parry Williams, yn rhannol o ganlyniad i safiad gwleidyddol a heddychol TH a wrthododd fynd i ymladd. Os drawn ni nôl at Welsh Festival Music, mae'n drawiadol mor agos o ran cronoleg oedd i gerdd Tir na Nog yn 1923 sydd yn dathlu ymreolaeth Iwerddon, a'i gyfraniad sylweddol i'r gyfrol hon, cyfrol a gyhoeddwyd i gyd fynd ag arddangosfa'r ymerodraeth Brydeinig. Felly, gan ystyried i gyfeiriad at y goron ddu ym 1923, mae'n hawdd tybio bod y bardd gyfieithydd T. Gwyn Jones falle ddim yn teimlo'n hollol gyfforddus a'r gyfrol yr oedd e'n cyfrannu ati, a'r hyn yr oedd y gyfrol yn ei chynrychioli o bosib. Ond, wedi dweud hyn, mae Grutchfield, E.J. Grutchfield, ysgrifennydd Walford Davies yn enwi Gwyn Jones yn ei erthyglau i'r Welsh Outlook, yn pwysleisio'r gwaith ymchwil a'r ymdrech a roddodd i'r gyfrol. Mae'n cyfeirio at unselfish work and unsparing energy y bardd. Felly, os ni'n derbyn portread Grutchfield, ni'n gweld fod y casgliad hwn o ganeuon wedi bod yn brosiect sylweddol i'r rheini a oedd ynghlwm wrtho ac i Gwyn Jones yn arbennig. Dyma'r bardd, i bob pwrpas, yn rhoi cryn ymdrech i sicrhau llwyddiant digwyddiad a oedd ar bwriad o fawrygu yr ymerodraeth. Gwrthywediad o ran ei gymeriad, falle, ond eto fe gofiwn ni am y gwahaniaeth hwnnw rhwng ei safbwyntiau fe a'i weithredoedd cyhoeddus deoliaeth sydd yn dipyn o batrwm yn ei fywydau. Posibilrwydd arall, tybed a welodd Gwyn Jones gyfle yn Welsh Festival Music i sicrhau geiriau Cymraeg ar gyfer rhai o glasuron cerddorol y byd, a'r cyfle i rannu cerddoriaeth a llenyddiaeth Cymru gyda gwledydd eraill. Wel, pwysleisio cenedlaetholdeb diwylliannol Gwyn Jones, mae Alan Llwyd yn ei wneud wrth drafod yr awdl gwlad y Bryniau, a medde fe trwy ei llen, ei barddoniaeth a'i chwedlau, y llwyddodd y genedl i sicrhau parhad a goroesiad. A falle, mae fel cyfraniad at oroesiad y genedl
y gwelodd Gwyn Jones ei gyfraniad i Welsh Festival Music hefyd. Beth bynnag fo wrth wraidd i waith ar gyfer y gyfrol, mae gyfraniadau at Welsh Festival Music yn gydnaws mewn gwirionedd a chymeriad y dyn yn llawn cymlethdodau a gwrthywediadau sydd i raddau mewn gwrthwynebiad a'r persona sy'n cael ei gofio heddiw. Mi dynais i sylw ynghynt at y ffaith bod Welsh Festival Music yn cynnwys nifer o gyfieithiadau. A mae werth gofyn pam y penderfynwyd i gynnwys y Gymraeg a'r Saesneg yn y llyfr canu. Ac yn anffodus, i ni ddim yn gwybod ym mha iaith neu ieithoedd y perfformiwyd y darnau yn y cyngerdd. Ond mae adroddiadau'r wasg o'r cyfnod yn awgrymu bod o leia rhai o'r perfformiadau wedi bod drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly yn hermau ymarferol, termau busnes, mae'n gwneud synwyr perffaith i gynnwys y ddwy iaith yn y llyfr canu, i gynyddu'r nifer o bobl fydde'n gallu ei ddefnyddio ac felly y nifer o bobl fydde'n ei brynu. Ond mae sicrhau na fydde unrhyw unigolyn oedd yn meddu'r Gymraeg neu'r Saesneg yn cael ei eithrio hefyd yn cydsynio ag ethos y Cyngor Cerddoriaeth Cenedlaethol, corff a gafodd ei greu wedi'r cyfan a'r bwriad o hybu cerddoriaeth trwy Gymru gyfan. Wrth synio yn fwy cysyniadol, llwn ni ddadlau bod yr ymgais yma i gynnwys y Gymraeg ar yr un lefel a'r Saesneg a'r blatfform a'r ddangosfa'r ymerodraeth Brydeinig yn ceisio dangos pwysigrwydd y ddwy iaith i ddiwylliant bywyd Cymreig a Chymraeg. A mi oedd prosiect Wythnos Gymreig Wolford Davies yn gyfle i arddangos talentau Cymru a chynnal y ddelwedd mae hi oedd gwlad fwyaf cerddorol yr ymerodraeth. Wrth feddwl am y broses o ffurfio hunan ddelwedd genedlaethol i Gymru a yn fwy cyffredinol, i ni'n gweld bod cyfieithu a chyfieithiadau yn chwarae rhan bwysig iawn yn hynny. Mae'r hyn sy'n cael ei gyfieithu yn cael ei ddethol yn deilwng o gael ei gyfieithu yn dod yn gynrychiolaeth o'r diwylliant hwnnw. A mae'r cyfieithiadau sydd yn Welsh Festival Music yn adlewyrchiad clir o'r dyfeisio ymwybodol hwn. Drwy gyfrwng curadu gofalus Wolford Davies a chyfieithiadau a chyfansoddiadau gwreiddiol Gwyn Jones, mae'r gyfrol a'i chynnwys yn creu cysyniad o Gymreigdod i'w chyflwyno i'r miloedd o ymwelwyr a fydde yn mynychu'r arddangosfa drwy gydol yr Wythnos Gymreig. A mae'r cysyniad hwn yn berthnasol nid yn unig i'r cyfieithiadau unigol sydd yn y gyfrol, ond hefyd i'r gyfrol ei hun yn fwy cyffredinol fel cyfanwaith. Os modd i ni synio tybed am Welsh Festival Music ac ymhellach yr Wythnos Gymreig ei hun fel cyfieithiadau yn ei hunain, a'r gyfres yma o gyngherddau yng nghyd-destun ehangach yr arddangosfa Brydeinig yn fodd o ddistyllu a chynrychioli'r genedl. Perfformiad o Gymreigdod ar gyfer cynulleidfa Brydeinig oedd yr Wythnos Gymreig wedi'r cyfan, a hwnnw yn berfformiad ar bwriad o arddangos hunaniaeth Gymreig fel un agwedd ar Brydeindod. Felly fe drawn ni nawr i edrych yn benodol ar ambell i ddarn o'r llyfr canu a rhai o'r agweddau ar ddiwylliant Cymru mae'r casgliad fel cyfanwaith yn ceisio ei amlygu. Felly, wnawn ni gychwyn gyda'r ail ran hon, chi'n gweld y teitl hirfaith yna. A un o'r agweddau sydd yn cael ei amlygu yn y darn hwn, yn y rhan hon o'r adran hon o'r gyfrol, yw hynafiaeth y traddodiad cerddorol a llenyddol Cymreig. Mae Justas Day yw teitl cyfieithiad Saesneg T. Gwyn Jones o ddetholiad o emyn o lyfr Du Cyfyrddin, sef yr un cyntaf yn hyn yn y rhestr gogonedd ag arglwydd, a dyma'r gwaith cynharaf yn y gyfrol. A nawr hwn yw un o'r cyfieithiadau yn y gyfrol sydd wedi greu nid yw ganu, ond at bwrpas cyfeiriol yn unig. Mae'n gyfieithiad llythrennol o'r geiriau Cymraeg. A mae cynnwys cyfieithiad o'r fath yn cynnig cyfle i ddeiliad y gyfrol hon i ddeall falle am y tro cyntaf destun a gofnodwyd yn y 18fed ganrif, a i'r rheini nad yn nhw'n gyfarwydd falle ar diwylliant i werthfawrogi hynafiaeth y traddodiad Cymraeg.
Dau destun nodedig sydd i'w cael yn y gyfrol ac yn yr adran hon o'r gyfrol yw cyfieithiadau T. Gwyn Jones o ddau gywydd a briodolwyd adeg cyhoeddi'r gyfrol i Dafydd ap Gwilym, sef y Daran ac y Deildy, fe welwch chi nhw rhif 2 a rhif 3 yn y rhestr anfanna. A dyma ymgais gan Walford Davies, y golygydd, i gynnwys enghreifftiau o un o fesurau hynafol barddoniaeth Gymraeg gan un o brif feirdd y mesur. A mae hyn unwaith eto yn pwysleisio dilysrwydd a chyfoeth etifeddiaeth ddiwylliannol Cymru. Mae y Daran, neu Thunder, yn ddetholiad o 40 o linellau o'r cywydd ehangach. Ac wrth gyfieithu, ni'n gweld bod Gwyn Jones yn hytrach na cheisio arddel ffurf y cywydd yn union ar gynghanedd yn union, wedi mabwysiadu patrymodlu debyg i'r soned Betrarchedd, fe welwch chi'r patrymodlu fyna yn y llythrennau ar y sgrin. A mae e hefyd yn cadw at linellau seithsyll y cywydd. A mi ddwedodd H. Bell wrth drafod gwaith cyfieithu Gwyn Jones, nad peth mor syml a symud cawged o flodau o un stafell i stafell arall yw'r gorchwil o gyfieithu barddoniaeth. A falle wir mae ystyriaeth debyg i hon a sbardinodd Gwyn Jones i ddewis y cyfuniad yma o ffurf y cywydd a'r soned ar gyfer y cyfieithiad yma. Nawr, mae'n werth nodi wrth gwrs bod yna ystyriaethau pellach i gyfieithiad sy'n gysylltiedig â cherddoriaeth, canadwyedd, beth yw effaith odl mewn darn cerddorol, rhythm ac yn y blaen. Yn anffodus does yna ddim amser i fynd i'r afel a rheini hyn o'me, ond yn sicr mae yna ystyriaethau pellach i unrhyw gyfieithiad cerddorol felly. Ond yn y cyfieithiad hwn, mae Gwyn Jones yn ogystal â chadw yr llinellau seithsyll hynny, wedi ceisio efelychu rhai o seiniau'r gynghanedd, gyda godle mewnol a chytseiniad cyfatebol mae yna. Ambell enghraifft fan hyn, loud raging over the regions, a tumult of mountains tumbling enghraifft. Ac yn yr un modd, mae gyfieithiadau o y Deildy, the Arbor, hefyd yn cyfleu seiniau'r cynganeddion. A mae'r cyflythreniad mewn llinellau fel gold shall gleam in the gloaming a tall the trees lightly trailing, hefyd yn enghraifft o'r dechneg mae'r cyfieithydd yn defnyddio yn y fan hon. A fel yn Thunder, mae Gwyn Jones yn dewis cyfleu ffurf y cywydd drwy fabwysiadu llinellau o 7 sillaf yn ei fersiwn Saesnegedd, the Arbor. A fi eisiau tynnu sylw hefyd at y cwpled bach yma, I'll fashion an arbor there made of golden broom for her. Dyw'r odl ddim yn gyflawn, ond mae efallai yn ein hatgoffa ni o'r odlau cypledol sydd mor anatod i ffurf y cywydd. A mae cynnwys yr ail ran hon o Welsh Festival Music mewn trefn gronolegol. Felly wedi dechrau yn y 18fed ganrif a throi, ar ôl hynny at gywydda'r 14th ganrif ar 10, mae yna 5 can yn cael ei gyflwyno i ni gan y cyfansoddwr a'r liwtiwr o Oes Elizabeth y Cyntaf, Robert Jones. A mi gafodd Jones yrfa lwyddiannus fel cerddor, mi raddiodd fel Musbach o Brifysgol Rhydychen a chyhoeddi 5 cyfrol o ganeuon unigol a chyfrol hefyd o fadrigalau. Mae'r llun ar y chwith, The Muse's Garden for Delights, yn un o'i gyfroleddau o ganeuon. Ac ym 1661 mi gyfrannodd fadrigol i y llun yma sydd ar y dde, clawr fan hyn, The Triumphs of Oriana, sef casgliad o ganeuon mawl i Elizabeth y Cyntaf. A mewn erthygl sy'n gyfoes â chyhoeddiad Welsh Festival Music yn yr 20au, mae'r erthygl yn honni fod Jones wedi bod yn Gymro, ond mewn gwirionedd does na ddim gwybodaeth ar gael am ei deulu fe, does na ddim tystiolaeth mae Cymro oedd e. Ac fel cyfansoddwr a liwtydd Saesnig, mae e'n cael ei gyfeirio ato fe yng ngeiriadur cerddoriaeth Rhydychen hefyd. Mae'n cael ei ystyried fel rhan o ysgol cyfansoddwyr Saesnig y cyfnod, fel cyfansoddwyr ffurfiau a madrigal, ffurfiau Saesnig iawn. A hefyd fel Sais mae gyfoeswr Thomas Morley yn cyfeirio ato fe hefyd. A T. Gwyn Jones sy'n gyfrifol am y 5 cyfieithiad Cymraeg o'r geiriau Saesneg i ganeuon Robert Jones yn Welsh Festival Music. A mae bob un o'r darnau hyn yn trafod agwedd wahanol ar
lle mae cariad. A un o'r rhain yn arbennig o ddiddorol, Farewell Dear Love, yn ymddangos yn un o ddramau Shakespeare, Twelfth Night. A mae'r ddrama hon yn cynnwys nifer o gyfeiriadau at ganeuon y cyfnod. A mae'r ffaith bod can gan Robert Jones yn ymddangos yn y ddrama hon yn awgrymu nid yn unig poblogrwydd gwaith y cyfansoddwr, ond hefyd yn dangos i ni pa mor Saesnig mewn gwirionedd yw cyd-destun ei waith e. A mae hyn yn codi cwestiynau ynghylch cynnwys i gyfansoddiadau fe yn Welsh Festival Music dan y pennawd enghreifftiau o gynciau a pheroriaeth Gymreig ac yn y blaen. A falle mai ar sail i gyfenw yn unig y dewisodd Walter Davies gynnwys Robert Jones yn y casgliad pwy a wyr. Ond mae un peth yn sicr, mi oedd hawlio i Gymru gerddor a oedd yn allweddol i'r traddodiad cerddorol Saesnig a oedd hefyd yn ffyddlon i goron Lloegr, yn fodd i Walter Davies fel golygydd Welsh Festival Music ar ddangos enghraifft gydweithredol gyfeillgar o'r berthynas rhwng y ddwy genedl. A mae yna amrywiaeth fawr o ran arddulliau cerddorol yn yr adran Gymreig hon o Welsh Festival Music, sydd yn cyfoddyddiadau Robert Jones a rhai o alawon traddodiadol Cymru. A mae nifer o'r gweithiau hyn yn perthyn i draddodiad y 4edd ganrif ar 15 o gyfansoddi geiriau ar geinciau ac alawon traddodiadol. A mae Welsh Festival Music yn cynnwys testunau gan rai o hoelion wyth y traddodiad, talchaiar na ceiriog enghraifft. Ac yn yr adran hon, i ni hefyd yn gweld geiriau gwreiddiol gan T. Gwyn Jones ar alawon traddodiadol, gan gynnwys yr enghraifft yma, Cwyn y Crythor, neu The Crowther's Lament yn Saesneg, wedi cael ei cyfansoddi i'w canu ar y gainc Corddinan. Detholiad sydd fan hyn, mae'n rhy hir i'w gynnwys yn llawn. Ond mae'r darn hwn yn cwyno bod y Cymru wedi colli i traddodiadau nhw a'i cerddoriaeth nhw, ac yn dweud yn lle moesau glân a fi daeth y bris ar wyneb sir. A mae'r geiriau Saesneg yn mynd gam ymhellach, yn awgrymu mai arian sydd wedi llygru ysbryd y Cymru. We must sadly play and ne'er be gay for the gain of gold. Ond, wrth i sain y delyn ddychwelyd i Gymru ar ddiwedd y darn, daw yn ôl ddiddannwch pyr medda'r gwaith, a mae chwarae a chwerthin yn dychwelyd drachefn. Wrth i ni ystyried y geiriau hyn yng nghyd-destun i man perfformio nhw, ar y ddangosfa yr ymerodraeth Brydeinig, mae'r feirniadaeth yma o ysbryd cynnydd yn ddiddorol iawn. Yn ei araith agoriadol canmolodd y brenin Siôr y Pumed deulu yr ymerodraeth, yn dweud fod y teulu hwn ar y naill llaw yn cynnig datrysiad i anawsterau economaidd Prydain, ac ar y llall yn eirio fe yn ymestyn progress and development i ddeiliad yr ymerodraeth. Ar lwyfan felly a oedd ar un wedd yn clodfori cynnydd, mae'n ddiddorol iawn gweld T. Gwyn Jones yn pwysleisio pleserau'r bywyd syml yn Cwyn y Crythor. Ysbryd cydweithrediad a chyfeillgarwch sy'n bwysig yn y darn hwn, yn hytrach na ystyriaethau mwy materol. A mae'n bosib hefyd lle ni ddadlau bod hyn yn adlewyrchu ethos yr wythnos Gymreig yn fwy cyffredinol hefyd. Canmol celfyddyd Cymru oedd yr wythnos hon yn hytrach na chyfraniad economaidd Cymru ddiwydiannol i'r ymerodraeth. Ond ymysg y testunau sydd yn gysylltiedig â cherddoriaeth draddodiadol Cymru yn Welsh Festival Music, mae werth sylwi ar un sy'n trafod hanes Cymru, sef Hun Gwenllian gan Ceiriog, a'r geiriau Saesneg wedi cyfieithu unwaith eto gan T. Gwyn Jones. A Hoiangerdd yw'r gerdd hon i ferch Llywelyn ap Gruffydd, sydd yn cyferbynnu cwsg diniwed plentyn ar hyn sy'n wynebu i theulu hi. A mae'r dewis i gynnwys y gan hon yn Welsh Festival Music yn arwyddocaol. Dyma Hoiangerdd wedi'r cyfan i ferch tywysog olaf Cymru. Ac does na ddim datganiadau gwleidyddol eglur am fethiant ymgyrch Llywelyn yn y gan, mae'r cydymdeimlad ag Gwenllian yn amlwg. Ac wrth i ni graffu ar lythyrau gan Walter Davies a Crutchfield am baratoi'r gyfrol, dos na ddim gwybodaeth am y broses o ddewis gweithiau, dos na ddim cliwiau i sail y penderfyniad i gynnwys y darn hwn yn y lle cyntaf.
Ond mae yn debygol y bydde y golygydd falle yn teimlo rhywfaint o ddyletswydd i adlewyrchu peth o hanes Cymru yn ei raglenau, ond yn siŵr yn awyddus i beidio goedi yn rhy hir ar y brwydro yn erbyn y goron Saesnig, yn enwedig ar lwyfan imperialaidd Prydeinig. Felly, gan styried hyn, mi oedd y gerdd hon gan ceiriog yn dewis priodol efallai. Mae'n canoli gwenllian a'i statws di-fai hithau, felly yn cyflwyno'r hanes heb gyfeirion esblyg at y cysyniadau gwleidyddol a gwladgarol amlwg sydd ynghlwm. Dewis weddol ddiogel felly, testun sydd yn cyfeirio at hanes gwrthryfelgar Cymru, ond sydd ddim yn corddi'r dyfroedd yn ormodol. Gan ystyried mai un o brif ddibenion Wilfred Davies wrth greu'r wythnos Gymreig oedd i geisio hybu cyfoeth y diwylliant Cymreig, braidd yn ironig felly yw'r sylw penodol mae'r Musical Times yn ei roi i'r gerddoriaeth nad oedd o Gymru yn eu hadroddiad nhw. A'r adroddiad yr wythnos yn dweud nad safon y perfformiadau na'r native works oedd yn gryfderau i Musical Wales, ond yn hytrach yr Universal Music a berfformiwyd. A trydydd adran, Welsh Festival Music, sydd yn bennaf yn cynnwys yr Universal Music yma, ond yn ogystal â'r darnau Ewropeaidd, unwaith eto wedi cyfieithu gan T. Gwyn Jones, mae yna emynau fel y gwelwch chi o'r llun fan hyn. A mae 6 o'r emynau hyn i'w canu ar donau Cymreig, Feinol, William, Joanna, Crug y Bar, Caer Llyngoed a Llanfair. A mae'r rhain i gyd naill ai yn addasiadau o geinciau traddodiadol neu wedi eu cyfansoddi gan gyfansoddwyr Cymreig, fel yn achos William wedi gyfansoddi gan Morfudd Llwyn Owen. Felly mae'r adran hon yn dangos ymgais ar ran Wilfred Davies fel golygydd i osod cerddoriaeth grefyddol Gymreig, gyfysgwydd a gweithiau Ewropeaidd gan gyfansoddwyr enwog. A mae'n roedd o cael hefyd fod yna benderfyniad wedi cael ei wneud i gyfieithu'r geiriau Eidaleg, Almaeneg a Lladin i'r Gymraeg yn ogystal â'r Saesneg. Felly drwy gyfrwng cyfieithiadau T. Gwyn Jones, mae'r Gymraeg yn cael ei chodi o'i statws fel iaith aweryn, anysgiedig, anwar, fel fi'n cael ei chyflwyno yn adroddiadau'r llyfrau gleision yr enghraifft, a'i gosod gyda ieithoedd diwylliedig Ewrop. Mi sonia sy'n hynt am y cysyniad yma o gyfieithu cenedl a chynnig bod modd meddwl am Welsh Festival Music ei hun fel cynrychiolaeth o Gymru. A un rhan o'r ddelwedd hon heb os yw'r modd y caiff y Gymraeg i hail fframio yng nghyd-destun cerddoriaeth glasurol Ewrop yn y dryddedd adran hon. Felly Wilfred Davies, yn fwy na neb, golygydd y gyfrol, oedd yn gyfrifol am geradu'r ddelwedd hon o Gymru. Ond mi oedd rôl T. Gwyn Jones fel cyfieithydd yn allweddol hefyd mwyn gwneud testunau'r Welsh Festival Music yn hygyrch i gynulleidfa ehangach ar ddangosfa yr ymerodraeth. Felly i gloi, pa fath o ddelwedd o Gymru a gawn ni felly yn Welsh Festival Music? Wel, pwysleisiwyd hynafiaeth y traddodiad llenyddol Cymreig drwy gyfrwng yr emyn o Lyfr Du Caerfyrddin a'r cywyddau canoloesol. Cawson ni ddehongliad ceiriog o hanes Cymru a chanmoliaeth hefyd gan T. Gwyn Jones o draddodiadau cerddorol Cymru. Nodwyd hefyd cysylltiad y wlad a cherddor canonaidd a oedd yn ffyddlon i goron Lloegr drwy gyfrwng caneuon Robert Jones, a fe gynrychiolwyd hefyd y traddodiad angydffurfiol byw yn achos yr emynau a'r tonau sydd wedi cael eu cynnwys yn y gyfrol. Gweithiau sydd yn cael eu cyflwyno yn gyfwerth a gweithiau crefyddol pwysig Ewrop. Felly drwy gyflwyno'r diwylliant Cymraeg fel un amlweddog a chyfoethog, mae Welsh Festival Music yn pwysleisio cyfraniad sylweddol Cymru i fywyd diwylliannol, a fe gofion ni y gynulleidfa bob tro i fywyd diwylliannol yr ymerodraeth Brydeinig. Felly beth bynnag fo safon y canu, allwn ni dybio bod Wilfred Davies wedi ystyried y Welsh Week at Wembley yn dipyn o lwyddiant. A fe na wedi llwyddo i orffen cyn bod yr haul yn cyrraedd fy ngwyneb, felly diolch yn fawr iawn i chi am ymuno.